Ta un kaso ku di siman pasá djaluna nos a kuminsá tur dia den korte i awe djaranson ke men ta mas o menos sinku dia ku tres ta ocho dia di mainta te atardi. Ayera nos a kaba sinku ora i mei, antayera seis ora i mei di atardi. Mi tin ku bisa ku na final di e seramentu awe, dus e schors di awe, pasobra dia diesdos di juli nan lo duna veredikto. Mi ta sinti mi positivo, hopi positivo mes kompará ku e promé eerste aanleg. Mi ta sinti ku e huesnan aki a tuma nan tempu mas di lesa e dossier, di hasi e preguntanan pa aklariá pa nan kiko e promé hues a tuma komo desishon, pa e ora ei nan por tuma un desishon. Mi ta kere ku nos defensanan, i mi tin ku gradisí partikularmente nos nos abogadonan David Kok ku Ellis a hasi un tremendo trabou di presentá hurídikamente pakiko nos mester haya vrijspraak, ku nos no hasi konforme lei. Nada kontra di lei i ku nos mester por haya e vrijspraak aki konforme nos reglanan demokratiko di nos sistema di korte. Pero mi no por keda sin bisa ku atrobe bo ta keda mira Ministerio Públiko ku ketu bai ta usa e wrong and strong pa kut ku kut yega na un sentencia, en todo caso pa mi y pa e otronan. Manera cu señor Soesebeek a bisa, el a worde condena door cu e ta mi amigo y e otronan a worde condena manera cu fiscal mester trece dilanti pasobra segun fiscal nan ta berde. Mi men cu bo abo como fiscal ta trece dilanti, e ta scribi den requisitoir, boso por lese avp aanhangers, ke men bo ta target un grupo di hende ku tabata tin derecho di pidi un tereno, ku a haya e terenonan tambe, ku nan a desaroy'é. Dus bo ta target tres, kuatro hende ku bo ta bisa nan ta avp aanhangers, anto bo no ke pa e pueblo pensa ku ta politik. Mi ke mantende e e ofisier di e persofisier, mi sa si ta djaluna, si djaluna o ta djamars a bisa ku e mester por splika ku e kos akinan no ta un persekushon polítiko. E solo echo ku abo tin ku tuma tres kuatro minüt pa splika ku OM no ta hasiendo persekushon polítiko ta mustra kaba ku e ta un persekushon polítiko. Bo no por kontestá mi i mi a purba di trese awe, mi a hasi un verkorte versie di loke mi a bisa, bo no por kontestá i bo no por ha om ku ta politikonan a hasi denunsia kontra mi i bo no por ha om tampoko ku nan a sinta ku Ministerio Públiko, ku PG, i pone plaka riba presupuesto di Parlamento pa persiguí Benny Sevinger. Bo no por ha om tampoko ku eks minister Otmar Oduber a gasta 400 mil sintá na mesa ku Ministerio Públiko pa traha un rapòrt pa persiguí Benny Sevinger. Esei ta feitennan. Awor, si ami no por pensa ku esei ta persekushon polítiko, anto ora kiko ta persekushon polítiko? Tin metementu den Ministerio Públiko i kere mi, den e próksimo dianan boso ta bai tende mas di esaki ku prueba. Ami mes si mi haya pruebanan, mi a lesa nan, pero si mi haya nan mi ta bai publiká nan pa boso weita, pa e pueblo aki weita metementu di politik den Ministerio Públiko. Esaki ta un echo. No ku mi ta papia uit de lucht, mi ta bai mustra ku prueba, ku e-mails, ku karta di metemento, en todo kaso di Minister President Evelyn Wever-Croes den Ministerio Públiko. Mi ta bai trese tur e konan aki pa pueblo mira ku nos tin un Ministerio Públiko ku ta traha bou preshon polítiko. Mi ta kere ku e huesnan aki ku ta bini di Kòrsou, di Hulanda, ku nan si lo wak e imparcialidad di husticia, pero cu tin metemento politico di OM, dat staat vast als een huis, y cu tin persecucion politico, tambe ta staat vast, y no ta pa Benny Sevinger so. Si bo mira tur e otro casonan cu tabata tin, unda cu nan ta kita directeur, unda cu nan ta zeg nan onzegge toegang, cu ta persigui hendenan, e ta gewoon un feit. Pero atrobe, nos tabata akinan 10 dia. Nos a defendé nos mes, nos a entregá rapòrtnan ku ta desbaratá loke Ministerio Públiko a trese padilanti i awe nos ta yega na un final di e defensa ei i awor akinan nos ta den man di Dios i den man di e huesnan ku mi ta kere ku nan lo yega na un veredikto di vrijspraak pasobra al final nos a traha pa Aruba, en todo kaso aña por bisa esei, Gabinete Eman un i dos a traha pa Aruba, hasi proyektonan, stimulá nos ekonomia, drecha e kalidat di bida di nos siudadanonan. P'esei nos a wòrdu gekozen, anto p'esei nos kontrikantenan ku no a hasi nada den e último shete añanan aki, ku ta puru medida, puru sufrimentu, puru problema den hustisia, puru problemanan sosial, Tin ku purba di kibra nos den korte, pasobra nan no por kibra nos ariba idea, ariba proyektonan, ariba kos ku nan hasi pa e komunidat. Anto e ora ei ban kibra nan den korte, ban sera si vinger, ban pidi ocho aña pa e ta fo'i politik, kuatro aña será, koi su kas, bendé, anyway, sera si vinger i tira e yabi afó. Pero atrobe, tin un Dios, i e bèrdat semper lo vense.